Hvað er að segja með þetta? Það er svo magna og sem sagt svona þessi hugmynd að deyja bara eins og sofna og vakna aftur hinum megin og það er einhver heimur, það er einhver annað svið sem við komum inn á og allt yfir sérum við allt lífið í allt öðru samhengi og allt var rétt, allt var nákvæmlega þess að átt að vera. Og allir sem hafa svona farið einhvern veginn þetta ástand að deyja vera vaktir aftur og svona. Þeir tala um þessa himnesku tóna, þessi hefur svona tónlist. Það er bara svona þessi stefi, svona. Sem væri að vinna mig að svona stefi sem væri svona himnest. Eins og maður myndi heyra hinum megin. Yeah.